Dagiti Proverbio 18. Ti tao a dina ammo ti makilangen iti padana a tao, tila bagina ti pampanunotenna, kontraenna amin a naimbag a pangngeddeng. Awan aniaman iti maag no maawatanna wenno saan iti maysa a banag. Kayatna laeng nga ipakita ti kinalaingna. Agkuyog ti basol ken pannakaibabain. No mapukawmo ti dayawmo, sumukat ti pannakaumsi. Dagiti sao ti tao mabalin a paggubbuayan iti kinasirib. Adalem a kas iti taaw, ken nalit-aw a kas agay-ayos a karayan. Saan a rumbeng nga ayunan ti nakabasol gapu ta no kasta ti maaramid, saanen a maited ti hustisia kadagiti awan basolna. No irugi ti maag ti makisuppiat, isarsarakna lang ti pannakaibabainna. No agsao ti maag, dadaelenna ti mismo a bagina. Dagiti saona ti mangsilo kenkuana. Kasla naimas a taraon ti pammadpadakes, magustuantayo nga ipauneg. Dakes ti nasadut a kas iti tao nga agdadael. Mayarig iti Apo iti nalagda a torre a mabalin a kamangan ti nalinteg ket awan ti pakaan-anoanna. Ipagarup dagiti nabaknang a masalaknibanda gapu kadagiti sanikuada. Kas iti nangato ken natibker a bakud a mangsalaknib iti siudad. Saan a maraem ti maysa a tao no saan a napakumbaba. Ti natangsit a tao agturong ti pannakadadael. Dumngegka sakbay a sumungbatka. No di ammo aramiden ti kasta, maibilangka a nengneng ken mangpababain. Ti pigsa ti pakinakim ti tao nga agbiag isut' mangkired kenkuana no masakit. Ngem no mapukaw daytoy, mapukawna metten ti kakaisuna a namnama. Sigagagar ken sisagsagana nga agsursuro dagiti masirib a tattao. Tapno malaka a maam-ammom ti natan-ok a tao, ikkam iti sagut. Kasla pudno ti amin a sao ti umuna a mangikalintegan iti bagina iti pangukoman, agingga nga iparang met ti bangir ti kalinteganda. No agdinnarum dagiti maingel a tattao, mabalin a nasagradoan a binunot ti mangibanag ti kasoda. Tulongam ni kabsatmo ket salaknibannakanto a kasla nabileg a bakud iti siudad. Ngem no makiapaka kenkuana, dinakanto pastreken ti balayna. Apitemto ti bunga ti amin nga insawangmo. Mabalin a makaited iti biag wenno pakadadaelan ti padam a tao ti saom. Isut' gapuna nga awatem ti ibunga dagiti saom. Mangasawaka ket naimbag a banag ti masarakam. Daytoy ti pakakitaan a pinaraburannaka ti Apo. Nadayaw ti panagsao ti napanglaw, ngem ti nabaknang sumungbat a sigud.